Servus, Leit, i bin's widder, eier Loisl. Und i bin der Papa. I bin ja so was von krank, i bin so was von haudig beinand. Jammer nicht. Wer am letzten Tag auf die Wiesn geht, muss sich nicht wundern, dass er die Wiesngrippen bekommt. Na, am letzten Tag komm i do net anner, dass mi dann gleich so was von erwischt. Aber lustig war's. Lustig war's. Und jetzt ist es lustig, jetzt kriegst du Medizin. Ich hab hier einmal was zum Abhusten. I hab do so mei Lümmeldecken, i hab net emal mein Hut hab i auf, weil mir so schlecht geht. Hier ist dein Hut. Ja, verkehrt rum. So rum. I hab jetzt kein Hut, mir geht's so schlecht. Ich hab dann auch noch was gegen Halsweh. Gib mir en Schneizhaarder um mi. Ein Schneizhaarder. Ja. Ein Schneuz. So. Am letzten Tag auf der Wiesn hat mi so was von erwischt, zum Erbarmen, zum Erbarmen, Papa. Und da habe ich hier auch noch einen Hustensaft. Ja, aber der schmeckt so kreislig. Weißt was? Ja. Ich hab hier einen Zucker. Ja. Ah, wie bei Mary Poppins. Ein Löffelchen voll Zucker, bittere Medizin. Ja. I kann net emal singen, i bin so was von haudig beinand. Jetzt hast du da den Zucker ausgeschüttet am Tisch. Jetzt heul nicht rum. Das fällt sogar mir auf. Und der Jens Lupo winselt und winselt und winselt. I mein, mi hat's viel schwerer erwischt. Jetzt hat. Ja, viel schwerer hat's mi erwischt. Loisl, die Medizin kommt. Wenn du brav bist. Jetzt hast du deine Medizin bekommen. Ja, also so was von haudig bin i beinand. Ich hab hier noch Tabletten. Ja, gegen mei Halsweh. Schmecken die aa oder sin die aa so kreislig? Weiß nicht, ich kenn die nicht. Was is denn für en Geschmack? Was ist das für was? Kirsche? Weiß nicht. Erdbeer? Honig, Zitrone. Honig, Zitrone, ja, pfui Deiwel, na. Ja, aber jetzt jammer. Also i bin ja so was von arm dro. Leute, so was jetzt von arm dro. Der arme Jens Lupo, der ist rausgegangen, da hat ihn ein Bus beinahe angefahren, er ist gestolpert, einen Abhang runtergekugelt, hat sich auf die Zunge gebissen und kann jetzt fast kein Wort mehr rausbringen. Außer ü, ü, ü. Ja, aber kann i do was dafür, dass er so en Tollpatsch is? Ich denk ja. Na? Ja. Möchtst du an Jens Lupo nochmal singen? Jens Lupo. Da, und die paar Tabletten, die er nehmen muss. Da is en Jens Lupo sei Tablettenturm. Also, i persönlich find ja, dass der Jens Lupo sich so dermaßen angestellt hat. Der tut so ganz schön umeinander winseln. Na ja. Ich kenn da andere Leute. Im Gegensatz zu mir, i mein, i bin ja moge, i winsel ja gar net. Ja, soll der Jens Lupo speien, was schaukelst denn ja so? Der speit mir jetzt aa gleich noch ins Gnack eini, oder? Ja, weißt was, wir machen heute Schluss. Ich hab ja hier eine ganze Invalidenstation. Ja, i geh jetzt dann wieder ins Bett. Da hab i mei Kuscheldecken. Ja. Also leg dich nieder. Und dich? I mag ins Bett. Ich roll dich hier so ein, mein Kleiner. Ja. So, mein Kleiner. Ja. Und jetzt sag bitte. Schnäuzen. Schnäuzen. Ja, also jetzt verabschieden wir uns. Ja, also na, servus, i hoff, i bin bald wieder gut beinand und net so haudig wie jetzt. Servus. Servus.